مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل غفل من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى سيدنا واغفر لنا Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Para kiai, para ustaz, para ustadzah, para sepuh, para bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah sholat subuh, pengajian pada subuh ingkang mugi-mugi tansah diberkahmati, diberkahi dengan Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ibu bapak, para rawuh kita iki dipeseni khusus kalian takmir untuk membahas masalah zakat. Karena kalau mengandalkan di kultum itu waktunya cukup terbatas. Niki saya ambil dari kitab Taqriratus Sadidah fi Masailil Mufidah. Kok kalau ya karena pas matlaannya kitab ini gitu aja. Niki ringkasan bab zakat kitab Taqriratus Sadidah fi Masailil Mufidah. Kita masuk ke bab yang pertama, masalah zakat. Kitab zakat ayat kitab zakat utawi iki bab iku kitab menerangkan masalah zakat. Ta'rifuz zakat, apa arti zakat? Lughatan di dalam arti bahasa. Ada yang bertanya kenapa sih ta'rif itu mesti arti bahasa, arti syar'i? Karena begini Pak, agama Islam itu datang bahasa Arab itu sudah ada, alias kan bahasa Arab itu kan datangnya bukan setelah agama Islam, tapi kan biasanya bahasa Arab Islam datang. Istilah-istilah di dalam agama Islam itu memakai bahasa Arab. Maka kajiannya yang pertama itu ada sesuatu yang disampaikan oleh Islam, maka dikaji secara bahasa, baru dikaji secara agama Islam. Atau maksudnya begitu. Zakat sebelum adanya Islam sekalipun sudah ada istilah zakat itu. Di
Digunakan untuk apa zakat itu? Zakat itu dulu sebelum agama Islam dan setelah agama Islam itu digunakan untuk at-tadhir, bebersih, membersihkan, warna dan meningkat. Itu arti aslinya zakat. Walaupun tanpa agama Islam zakat itu semacam itu karena arti bahasa. Aiziyadatu tegese tambah, wal khairu lan bagus, wal barakatu lan barokah. Jadi zakat secara bahasa itu artinya. Wal antallaha lan sak temene Gusti Allah iku yutahhir bersihaken sapa Gusti Allah al muzakki ing wong kang zakat biha kelawan zakat minat dulubi saking pira-pira dosa wa radilatil bukhli lan eleke sifat medhit. Bapak Ibu, zakat kita kaji secara bahasa, belum secara agama Islam. Sakderenge Islam itu kata-kata zakat sudah ada, betul. Kata-kata zakat itu sudah ada. Lah zakat itu apa? Zakat secara bahasa Arab itu artinya adalah untuk membersihkan sesuatu, itu namanya zakat. Itu bukan arti Islam, bukan, tapi arti secara bahasa. Dan yang kedua, zakat itu diartikan bertambah. Bertambah itu ya bertambah. Bertambah baik. Saya masih ingat sekali kiai saya mencontohkan demikian. Ibu bapak pernah lihat sumur, Pak. Saat ini kata film sumur mancing di lape di AN, jadi gak harus sumur. Lek duwe sumur, ya sumur bor ditutupi, jadi gak ketok. Nah, zaman cilik kula wis sumur yang gede banget, ditimbang gitu. Ibu bapak, sumur itu lek dijarno, airnya gimana? Mudah akeh apa pancet mawon? Lah pancet sakmono niku lho. Jenengan kok sumur mboten roh nggih. Lah sumur niku lek bolong jero ngoten nggih. Dijuwarno niku mundak naik apa tetap segitu airnya? Tetap segitu ya. Kalau kita ditimba Pak, dicupuk, diambil sampai dapat 2 drip, air yang di dalam gimana? Menyusut, bertambah atau pancet? Pancet ya, sumurnya dulu Pak. Tambahnya adalah 2 drip yang diambil. Maka logikanya sebenarnya rezeki kita itu ya kayak sumur gitu. Masih menurut saya, jenengan duwe sumur, terus golek banyu dijokne nang sumur. Jadi sama duwe beberapa drip disokne nang sumur. Sumurnya bisa penuh Pak. Ya nyesep ilang ya. Nyesep ilang kan ya. Ya pancet sakmono mawon gitu. Maka ya iku lek standar rezeki mungkin ya sakmono kuwi, wis ana jatahe. Sama gawe sedekah mbok cukup mbok koni wong ya pancet sakmono kuwi. Sampeyan berarti iso sedekah. Lah kok sampeyan ngapunten bahasa rada kasar. Sampeyan kok nakal. Ngapunten Pak nggih. Kowe nyolong ya basane kiai kula ngono. Kowe nyolong cukup duwite kanca sembarang kali. Padha karo sumur mbok kei banyu timbo. Dadi ana banyu sak timbo mbok lebokne, banyu sak timbo mbok lebokne. Rezekimu pancet tapi justru sumurmu kotor sebab mbok tambahi banyu yang garing. Itulah artinya zakat. Lah kalau serem lah ini teman. Cobalah teman-teman kita logikakan. Secara empiris, secara kenyataan, kalau bolak-balik bulan tapi teman. Apa itu lah yang mempertuak tuwek kan ya? Wis rodok tuwek dosan iki ya. Urip ning donya lak wis rodok suwe ngono Pak.
Jenengan tahu krungu mboten? Pak Kaji lho saiki melarat. Napa kok melarat kakean sedekah? Jenengan tahu krungu? Jajal lho, lek-lekan, jajal lho. Saniki jenengan 150 tahun barang ngoten. Iko lho, Pak Yai kok lho, yen sugih. Saiki melarat, napa kakean zakat nate biyen. Tapi lek enten iko lho, wakdul lho. Biyen sugih, saiki melarat nyapa ketok wong wedok enten. Enten model. Ada. Iku lho wak moy lho nang melarat saiki yen sugih nyapa anu kalah judi ada nggih. Anu salah makelar ada nggih. Jadi nyuwun sewu secara empiris Pak, empiris secara kenyataan kita membuktikan urung tahu umpam awake dhewe roh bahwasanya enek sumber ditimba iso entek utawa enek uang zakat iso melarat, belum pernah. Itu secara empiris, secara kenyataan. Benar saja debat model piye mon saged, ayo monggo. Secara wasyar'an, kalau secara syara, secara agama Islam setelah turun zakat itu apa sih? Zakat adalah ikhraju malin, ngetokaken bondo mahsusin kang tertentu ala wajhin ing atase cara mahsusin kang tertentu biniyatin kelawan niat mahsusatin kang tertentu yusrafu ditasarufaken apa mal lito ifatin maring golongan mahsusatin kang tertentu. Iki diterangkan dawa kula pedhot-pedhot. Zakat secara agama Islam adalah mengeluarkan harta yang khusus. Tidak semua harta wajib dizakati. Tidak semua harta wajib dizakati. Hanya harta-harta tertentu. Yang kedua, ala wajib maksusin dengan cara tertentu. Makanya saya kadang-kadang ngeleaken begini. Ada orang Pak Imam, aku lek zakat itu jarang. Tapi aku loh, lek mulai ning kampung, aku ngedemi tonggo-tonggoku duwe. Aku lek akhir tahun karyawanku tak kei bonus. Aku loh Pak Imam, ya kadang-kadang menyantuni anak yatim, menyantuni duafa. Mohon maaf Pak, secara fikih itu belum masuk kategori zakat. Bedakan. Loh lah terus piye Pak Imam? Ya lek iso zakat plus hati-hati tadi itu. Jadi kita hati-hati. Zakate dihitung sedekahe pancen. Lah iku Pak Imam, aku iki ngekeki toko nggih, ngekeki pembeli, iku mohon maaf. Niate ngekeki napa pengen mundak laris Pak kira-kira. Sama duwe toko, terus sing tuku-tuku jenengan, yang beli-beli jenengan, sama kei panci, bojo kula biasa oleh ngoten. Dikai panci lho. Kok tuku panci iki? Mboten. Dikai kacung iku lho sing tukang dodol. Niku zakat apa pengen laris Pak jenengan. Ya kan bener. Makanya dikatakan ala wajhin maksusin. Ala wajhin kepada cara yang khusus. Zakat itu ya majanan. Majanan itu nopo nggih sukarela. Ndak ada pamrih. Ya sudah diberikan selesai. Jenengan sebagai juragan, pembantu rumah tangga jenengan, pas arep Ramadan jenengan kei duwe. Niku lak kira-kira iki ra wis cocok sih. Lek kata kei duwe ngalih masalah aku golek-golek. Lha kan ngoten. Jadi kalau zakat tidak ada motivasi itu sama sekali. Ya sudah, uang kita hitung, kita prosentase, kita keluarkan selesai. Itu namanya zakat.
tanpa ada kepentingan apapun. Kenapa ibu bapak kadang-kadang ada itu curiga, Gusti Allah itu kok ngomong ya, dikongkon sholat, dikongkon poso, golek duit anyar-anyar, dikongkon zakat. Iki 2 bulan kas dikongkon kurban, ngoten lho. Kongkon Gusti Allah ya ngene. Oh iki lho dikongkon lah. Kadang-kadang ngeten, kadang-kadang mikir ngoten bareng. Ngeten Pak, niki nyuwun sewu, ora usah curiga. Gusti Allah itu gak njaluk apa belas, Pak. Jajal lek jenengan zakat, dikene sapa Pak zakatnya? Dikene Gusti Allah. Kan Gusti Allah nanti, Gusti Allah gak butuh beras, gak butuh duit, tapi Gusti Allah apa butuh duit jenengan? Apa butuh beras jenengan? Belas, Pak. Jenengan zakat ini mohon maaf paling jenengan mriki tengene al-haq, Pak nyuwun sewu kula titip zakat. Terus karo al-haq dikai fakir miskin. Gusti Allah oleh napa, Pak? Lek-lekan jajan. Gusti Allah oleh napa? Gak oleh apa blas. 2 bulan kas jenengan nuntun sapi regane 20 juta, Pak. Lah kapan 20 juta ya? Gak oleh Pak Imam saiki sapi regane piro wis gawe murah 20 juta. Sama gawa mriki dibeleh daginge dikene sinten? Dikene Gusti Allah. Boten. Dikene siapa? Dikene fakir miskin, dikene yang berhak ana mawon. Dadi Gusti Allah niku ngongkon awake dhewe jane Gusti Allah ora butuh blas. Sampan zakat Gusti Allah ora ndak sugih, sampeyan ora zakat Gusti Allah ora dadi melarat. Iki rada kuasa kula. Niki dendam ning ati dan macet. Jadi awake dhewe zakat itu kebutuhan kita, bukan kebutuhan Gusti. Gusti Allah ora butuh dengan zakat kita. Maka yang wajib zakat adalah kita. Ingin waktu akeh. Fadluz zakat utawi iki iku nerangaken kautamaan zakat. Keutamaan zakat itu apa? Dia utawi zakat iku rukun ats-tsalisu kang nomor 3 min arkanil islami saking pira-pira rukune Islam. Jelas niki gate ngalor gate ngidul zakat ittifaq menjadi rukun ketiga dari Islam. Rukun niku ibu bapak ora kena ditinggal, ora kena diganti. Niku rukun. Beda karo sunah. Makanya zakat niki gak kena diganti dengan sedekah, mboten kena. Sebanyak apapun sedekah jenengan tidak bisa menggantikan zakat karena zakat itu hukumnya rukun. Mungkin makanya ada yang bertanya. Kadang-kadang ya pertanyaan itu memang cerdas. Lah ya Pak Imam, zakat fitrah tiga ini beras. Uang saiki gak tapi butuh beras. Semengan tiga ini. Ngoten, enten sing mikir ngoten. Yo lagi ta, kan iki kula ayo kenah-kenahan ngoten lho. Wong saiki gak tapi butuh beras butuhe piye lek tak kei duit. Nah niki jane lho, lek cerdas ora usah nonton. Zakat niki ora kena dirubah, gak kena diganti. Ya sampeyan zakat beras ditambahi yo pas sama ten. Nanti mesti bener niku wis to, ora mungkin salah. Lek zakat sama dijoli duit, niki macam-macam pendapatnya. Lama teman. Tapi anu Pak Imam, lek beras kok itu gak kena dimasak, masa dimasak beras kok? Lah sampean mikir beras kok gak kena dimasak sama tambahi selesai, cerdas. Ibadah sama mesti sah. Ora nek ngakal ngoten lho. Jadi saat ini, lek masalah beras kita ganti dengan duit ben tak imboi duwike. Beras paling piro? Sak kilo 10.000. Aku lek zakat 30.000 susuk. Pas lah minimal. Saiki aku zakat 50.000. Lek menggah kula 30.000 cukup beras 20.000 dikeke. Niku jelas lebih. Nah,
Ribet ya Pak Imam. Ayo wis, mawe dhewe terang yo ribet. Salat itu ribet napa mboten? Ribet asline. Awe dhewe wudu, gawe sarung, gawe klambi, gawe mukena, itu kan ribet. Tapi kenapa sholat kok kita nggak pernah ngomong ribet? Karena wis sadar. Memang kalau kadang-kadang panitia itu paling gak seneng undang kula masalah zakat. Mari ngono wong niku terus men zakat beras kabeh. Panitia nih wong penaan kayak dikake. Gitu. Tapi lek kula Pak lebih hati-hati lek jenenge zakat fitrah ya pakai kutil balad. Kutil balad itu makanan pokok sebuah daerah. Jauh lebih aman itu. Lah apakah pakai uang daksa? Sopo ngomong daksa. Tetapi lebih hati-hati tetap pakai luweh aman malih Pak. Gimana mawon? Mriki mboten ngertos kula sing ditunjuk dadi napa jenenge petugas sinten mboten ngertos petugas zakat. Umpami sing kenal Ustaz Ipung lah kula. Ustaz Ipung niki kula zakat beras kagem kula bojo anak telu. Nah, wong 5. Kula zakati 3 kiloan. Lah niki enek 15 kilo. 3 kilo 15 Pak. 15. Per zakat tak mboi dhuwit 20.000. Nah, lah aji napa? Jelas boten enten masalah. Apalagi saat ini beras itu gampang banget. Sing kemasan pas zakat enten sakniki gimana nggih? Kemasannya 3 kilo, ternyata nggih sudah banyak. Sekarang emas macam-macam. Deal. Nah, ngaten niku cara kula gampang. Wahya uhtul Islam. Wahwa uhtus sholat. Wahya utawi zakat iku uhtus sholati dulur wedoke sholat. Jadi dulur wedok. Sampai zakat itu muannas, zakatun dalam amar butoni, ngoten tok. Dulur wedoke sholat. Li'annaha karena sak temene zakat iku jahat teka apa zakat makrunatan iku jahat apa zakat makrunatan ingkang bareng biha kelawan zakat fi mawadi'a ing dalem pira-pira panggonan kasiratin kang akeh fi kitabillah ta'ala ing dalem kitabe Allah Ta'ala. Kenapa zakat niku dianggap sejajar dengan sholat, sejajar dengan sholat. Karena kalau kita lihat ayat-ayatnya Allah dengan tinggi, nate enten poso digandeng kali sholat, nemu jenengan ayatnya, ati musola terus wa asumu betul enten. Terus sholat digandeng karo haji, betul enten. Sing gandeng niku wa aqimus sholat wa atus zakat. Sholatlah dan berikanlah zakat. Niku mesti gandeng. Kapan dalam ayat-ayat Al-Quran itu kan gandeng. Makanya dalam satu segi zakat itu memang sangat luar biasa. Punten iki percaya mawon, niki ayat Al-Quran. Soal juga empiris itu. Apapun lek saged niki awake dhewe ayo hati-hati masalah zakat. Punten. Wis kate ragu kate napa. Bener-bener ngoten lho. Men dawuh Gusti Allah kok ragu. Ayo dosa ngoten lho. Aksamu zakat, pembagian zakat ismani ada 2 macam. Zakatul mal wa zakatul badan. Zakat itu dibagi menjadi 2. Satu zakat membersihkan harta dan membersihkan badan. Nah, ini wis mulai akan masuk. Zakat itu tadi kan dikatakan zakat itu membersihkan. Apa yang dibersihkan? Satu, membersihkan harta kita. Yang kedua, membersihkan jiwa kita. Makanya itu Bapak, lek apa itu berbicara masalah harta, maka nanti ada nisab. Nisab itu batas minimal kita wajib zakat. Kalau tidak memenuhi wajib minimal, maka tidak wajib zakat.
enten nate pirang namanipun Gus Wahid. Gus Wahid itu lek ngaji kadang-kadang cesplung rada plek dawuhe ngeten. Nah, iki paling megah terane masalah zakat. Lah wonten apa? Lah mung sing ngaji lho anu kabeh mustahik kabeh, gak ono sing muzaki. Ora dikenal ngoten. Lah sing ngaji niku kadang-kadang ngapunten, nggih lek teng al-haq mboten. Teng jaba-jaba niku wong sing larat-larat, tuwek-tuwek sing berhak menerima zakat. Jarang sing haji niku sing wajib mengeluarkan zakat. Dadi ora perlu malah nanti terangkan mboten. Mboten. Jadi zakat itu yang pertama membersihkan harta kita, Pak. Gus Bahak lek dawuh pun to, harta kita niku angel lek bersih 100%. Jenengan rumangsa Pak, harta yang jenengan terima itu bersih 100%? Rokaruan. Yakin rokaruan. Jajal sakniki nyuwun sewu. Enek wong dodolan buka warung. Wong dodol nasi, jual kopi, jual mie, jual makanan halal betul Pak hasilnya? Halal ya? Halal. Nah sekarang jualnya di dekat prostitusi Pak. Di dekat prostitusi. Kira-kira halal apa betul Pak? Misalnya bisa mikirin. Dijawab gak halal, wong yo dodol. Dijawab halal, wong ngerti. Sing tuku iku mau, wong wedok-wedok kuwi mau oleh duwe halal. Kula gak ngono Pak. Kula modele ngeten pun to jenengan pikir, mana rezeki kita yang 100% halal. Kula nanti ditegur kali kiai kula. Maaf, ini pegawai negeri loh. Pegawai negeri itu duit teko pemerintah. Duit teko pemerintah itu duit sing campur. Lalek zakate utawa pajeke wong Islam jelas halal. Lah tapi ning sing pajak lak gak wong Islam. Wong-wong peternak babi juga wajib bayar pajak. Maka campur. Maka duit-duit iku ngono, ya ana sing halal, ana sing ora tapi halal. Ayo telu. Mergawe temen lho jenengan. Maka sebenarnya pada prinsipnya Pak, awake dhewe duwe harta itu sedikit banyak pasti ada yang remeng-remeng. Ada yang tidak 100% barang. Ayo coba kita sekarang bayangkan, awal itu yang kita makan. Saya pernah, kita tidak ngedeni tapi teman Pak, SD. Majelis Ulama Indonesia pernah kali itu mengundang kita semua di daerah Bangkalan, Madura. Di daerah Bangkalan, Madura. Kala itu kita wong MUI Bangkalan sidak, biar tidak menyinggung, dibeli Pak. Jadi MUI itu punya sedikit uang, membeli ayam di pasar induk Bangkalan. Ayam sing pun dibeli lah, sing dibeli kan wis resik. Tapi dibeli yang masih utuh sak kepala sak kakine lho Pak. Tapi wis mati, wis di napa? Jabuti to Pak nggih. Anu nggih, mati semeret ya. Ayam sing utuh gitu. Dibeli kala itu beli sekitar 200 sampai 170. Dibeli semua, dibakar. Setelah itu diteliti Pak lehernya. Sama nanti teliti lehernya ayam saya mati loh. Dari yang dibeli itu kalau sudah berarti kali 150-an Pak. Kita anggaplah 200 yang dibeli. Dari 200 yang dibeli 80% dinyatakan sembelihannya salah dan bangkai. Kan awake dhewe walaupun sudah mati, niku lek kena didelok to. Jadi yang wajib putus itu di leher itu ada dua napa jenenge? Nggih, dua otot atau dua napa? Dua saluran. Satu saluran untuk makan,
satu sama untuk nafas. Ini dua-duanya wajib terpotong, wajib putus. Dan itu setelah dilihat niki mayoritas ada yang putus satu, ada yang tidak putus sama sekali dua-duanya. Kalau itu pulau kata percaya. Tenang. Terus setelah itu kita dibawa ke RPH, rumah potong hewan, gitu. Rumah potong hewan. Loh, unggas. Saya lihat sendiri Pak Memang. Jadi ya, dari itu ada jamnya betul Pak. Wah ribet nih Pak. Jadi orang yang bawa ayam pakai mobil itu, lek gak pas jamnya Pak, gak boleh masuk Pak. Karena apa? RPH itu ada kapasitasnya gitu loh. Dia juga gak korsiko. Maka enek jami, maka lek burung jami satu, ayam itu disuwirami Pak. Dan gak kematian dhisik. Itu satu. Ini kalau sama resiko apa? Jeneng ayam sama suwe ini kadang-kadang. Jukuwe teko lono koyo Malang. Nah kakek ngoten, lono koyo Malang gede banget ya. Gowo. Niku lek enek macet wis alamat iki wis alamat. Lancar sampai sana kurang 5 menit 10 menit belum boleh masuk Pak. Itu yang pertama. Begitu masuk ayam itu memang ada yang menyortir Pak. Sing mati sama nggak mati itu fair. Jadi RPH pun juga hati-hati Pak, hati-hati. Ayam mati insya Allah nggak masuk RPH karena memang RPH-nya harus hati-hati. Kalau di fair Pak, tidak semua RPH nakal. Lah tapi Pak, sing mati ini gak dibuang. Ono sing ngepul di Pak. Nanti kita bawa malih ini bisa betul ya. Ya Allah, betul. Lu alasane dia makan lele Pak. Lu ngoten ya. Mungkin mau pulau teko pakai sarung, pakai ngeten iki jubah. Lah apa Pak dibeli Pak? Anu Pak Yai untuk dimakan lele. Nanti kita bakar. Ini kita dikasih rendah, kadang-kadang kan ini satu. Tadi kalau menang. Yang kedua setelah itu kita lihat itu Pak. Ya MUI itu ada berapa itu? Ngapa itu sangat teman-teman? Sing beleh tatuan yang muat gak kelambenan belas ngapa teman-teman? Sing makan tok di kalau jalan. Nah mungkin kan harus cepat sekali. Ayam datang dicantol-cantol nih. Jadi kakinya itu di atas. Terus niki muter Pak. Niki muter. Arek ini ngabut tak praktek gitu nah. Tangan niki kiwa nyekel handphone. Tik. Tangan tengen niki nggawa napa jenenge pisau yang sangat tajam. Blas gak ditelok Pak. Ngek. Lho ngeten tok Pak. Lho tenan lek iki kula gak lucu. Nggih pun sret. Itu kalau kepalanya putus, dia diklaim. Karena ayamnya katanya agak murah gitu loh Pak. Lek sampai putus tol gitu loh Pak. Lek putus tol itu malah halal Pak. Walaupun makruh kan ngoten Pak. Ndas itu tol gitu loh Pak. Niku halal, tapi makruh. Lah arek niku wedi. Lek putus tol nanti pedagangnya niku membelinya agak murah selisih gitu loh Pak. Umpama regane kudune 40.000 dadi 37.000 tapi teman gedel. Maka arek niku luwih hati-hati. Sret. Belas kan delok. Bukan delok. Lah ayam ini otomatis setelah melewati ini sampai di sini cemplung dia belum tenggene banyu panas ini langsung muter blok metu gluduk wis entek sak napa jenenge bulu-bulunya. Makanya pitik niki mbok mati dibeleh, mbok mati kecemplung banyu panas, mbok mati waktu dijabuti ulune gak lho waktu alam bisa kok enggak divisum. Nek macam-macam ayamnya divisum satu-satu penyebab matinya apa ya ono. Niki mesti autentik ngoten lho ya. Ora tapi matine sebab. Betul, saya tidak memperkarakan ini. Tapi bahwasanya rezeki yang kita terima, makanan yang kita terima ini mohon maaf
Ini jangan sombong. Rizki yang kita terima itu masih ada kemungkinan sekecil apapun itu adalah tercampur dengan barang syubhat walaupun tidak sampai haram. Makanya ada kaidah kita untuk zakat. Boleh mas setengah belajar menit ini. Zakat membersihkan harta. Kita deal Pak ya. Ojo sombong. Duwi awake dhewe niku kaya napa mawon itu adalah bercampur dengan barang syubhat. Angel Imam Syafi'i dawuh zaman Imam Ghazali tahun 300-an Hijriah. Lalu saiki tahun 1400 berarti 1100 tahun yang lalu dawuh rizki yang betul-betul halal hanya ada dua. Yang pertama Banu Udan jenengan mangap ada plung ning lambe jenengan itu murni halal. Sama padai kalau gelasnya dikhawatirkan. Yang kedua zaman Imam Ghazali karena tidak ada penguasaan hutan. Yang kedua adalah akar jenengan bacok keluar air jenengan undi. Hanya dua itulah yang betul-betul halal. Yang lain pasti ada kemungkinan tercampur dengan barang syubhat. Makanya hati-hati. Makanya kita wajib untuk zakat, membersihkan hartanya awake dhewe. Kecil Pak zakat itu sangat kecil. Duit 1 juta niki 20.000, nomor persen setengah kali 25.000. Lah akeh Pak Imam, setahun tak hitung. Lah jenengan kita setahun. Ya ketok kabeh. Contoh, tak ada contoh pulau tak hadis bin nikmah, ngoten lho. Gaji kula lak kathah, Pak. 4 juta ditambah tunjangan sembarang dadi 8 juta. Lek 8 juta, lek 1 juta niku 20.000, berarti lek 8 juta pinten? 200.000. 200.000. Tak enteni setahun. Berarti 200.000 ping 12 pinten, Pak? 2.400.000 bayar pas riyo pisan. Abot ngoten lho nggih. Lho lah anak urung tuku klambi lah ngoten. Jajah saiki menulang. 200.000. Lah mboten abot temen lho. Sudahlah paksa, Pak. Jangan kadang-kadang kok pinter. Nah niki Pak, hitungan zakat niki bruto niku napa? Penghasilan kotor. Lho kadang-kadang pegawai kok pinter ya. Apa dipotong zakat itu wis entek di sini ya. Lah ya terus kan dipotong ngoten lho ya. Nggih, saiki kan kita ada instruksi dikatakan zakat lewat Basnas. Terima saja. Dan itu enten ya, Pak. Setelah dicek oleh nopo kalau di depan namanya Garazawa itu sing ngurusi masalah zakat. Dan itu enten ya, Pak, sing gitu loh. Masya Allah, ngoten lho nggih. Gajinya itu garek atusan ewu, agak sampai 1 juta. Wah niku jenenge neto, bersih, dikurangi niki, ora zakat jenengan. Maka kita lihatlah sing dhuwur dhewe lho, Pak. Gajine awake dhewe, sing dhuwur dhewe, sing urung dipotong blas, itulah yang kita zakati. Sami, apapun penghasilan kita, saya mohon untuk percaya mawon. Apapun bentuknya penghasilan kita, tak kandhane menawa enake. Kula Pak duwe catatan kabeh, Pak. Sampai ngaji niku lho, kula disangoni kali niki tak tulis, Pak. Tak tulis betul. Tak jumlah berapa. Bojo tak celuk. Nih, sama gajimu pira? Sertifikasimu pira? Sama oleh lain-lain pira. Ojo nganti kurang tambah wis. Setelah itu kita usaha untuk zakat. Mun jaminan jangan ora melarat masalah zakat. Yakin saja, yakin ini perintah Gusti Allah. Ora mungkin. Niki barang wajib, Pak, mboten barang sunnah. Kalau kurban barang ngoten ngapunten itu barang sunnah. Kalau gak nomor-nomor lek zakat ampun. Sudahlah, percaya dengan Allah. Gak percaya dengan kula wis, percaya dengan Gusti Allah. Zakat.
Gusti Allah ora butuh zakat awake dhewe. Sing butuh kita untuk berzakat. Terserah dengan zakat liwat niki oleh liwat yang lain juga boleh. Yang kedua zakatul badan, membersihkan awak. Nah ini wis jelas lah. Awake dhewe kira-kira setahun ini lah rada duwe dosa kan. Awake dhewe kira-kira lah. Setahun ini duwe dosa pun ya. Rada kakak rada nemen ngoten lho. Kan kira ngoten Pak. Kan gitu saja rada nemen awake dhewe rada nemen. Terus Masya Allah Pak, larang Pak. Jiwa yang kita miliki itu larang Pak, mahal. Lek waras itu gak krasa jenengan. Jadi lek lara lek gering ngoten niku lek rada krasa Pak. Jenengan di napa? Oksigen ngoten niku umpama 5 jam itu bayarnya lek rada larang Pak. Bayar rada larang. Kanca kula niku enten jantungnya itu sudah napa ngoten. Niku dikei ring. Jantung dikei ring kudu dari piye karo kula ngoten. Jantung dikei ring. Berarti Pak masang ring jantung ku nggih larang. Duwe ginjal niku sing bersihkan darah. Lek fungsi gak krasa. Tapi lek mboten fungsi jenenge cuci enten cuci darah Pak. Niku cara bayar ya rada larang Pak. Rada larang. Itu semua Pak dikongkon ngijoli karo Gusti Allah jenenge zakat fitrah. Lah yo penteng zakat fitrah lha ngoten lho. Ayo cuma ngoten lho. Belas gak ora banding itu lho dengan yang diberikan kepada kita. Niku dikongkon zakat fitrah. Zakat fitrah hukumnya wajib. Nah, niki langsung. Man tajibu tajiran zakat kepada siapa zakat fitrah itu wajib? Kullu muslimin, semua orang muslim merdeka ataupun merdeka yang memiliki makanan pokok pada hari raya dan malamnya, apakah dia itu laki-laki atau perempuan, dia itu kecil atau besar, dia itu merdeka atau budak. Budak itu wajib. Budak itu bukan pembantu loh Pak. Ini belakang terangkan. Kabeh gede cilik bayi cowek lahir wajib zakat. Standarnya Pak, standarnya kan. Lek wong niku menangi 2 bulan. Niki gampang-gampang. Sok niki kira-kira riyayane Kemis, gampang-gampang ngoten lah. Pak, pun rada ngarep-ngarep dina Kemis Pak. Kemis sing sok ta. Riyayane dina Kemis. Maka Pak, lek enek ibu hamil melahirkan Rebo jam 5 sore. Jam 5 sore Rebo melahirkan. Terus mateng-mateng maghrib lak riyo gitu, takbir. Maka bayi ini wajib untuk zakat. Paham niki nggih? Utawa enek tiyang Rebo niki jek urip Pak. Lah kok Rebo mari maghrib let 2 menit sedo. Lalu tadi berarti dia kan menangi Ramadan, menangi Syawal 2 menit. Maka si mayit ini juga wajib untuk zakat. Dapat dipahami Pak ya? Lalu seneng menangi zakat fitrah. Niki mungkin kula share mawon niki, tapi kula kei terjemahin dhisik. Ketika terjemah mungkin beberapa saja betul lek. Tapi ini misalnya yang wajib dari zakat fitrah itu berapa? 1 sok. 1 sok itu berapa? Arba'atu amdadin 4 mud. Mud itu takaran beras Pak. Lek zaman kula ning Jember gathok. Jenengan cekane yang dia. Gathok. Jenengan mari wong kutha iki gak paham. Omah kula desa. Mususi beras, pinten nih 2 gathok, ngoten nggih. Jenengan karo wong kutha, lha kok wong desa lho. Dadi ukuran niku gathok. Wong napa Jakarta niku liter. Beras 1 liter. 1 liter niku 1 kaleng, Pak. 1 kaleng. Lah zaman Nabi niku pakai mut. Mute Nabi niku saiki wis gak ono. Jenengan golek mute Nabi. Nabi niku lahir tahun 500, mungkin ya hidup sekitar tahun 600 Masehi.
sakniki 2021 ora ono. Golek ini ora ono niku. Sing jelas 4 naker cur mboten diperes tapi disokne ngeten. Lah niki diteliti yang paling kuat menurut kula ini. Berapa? 6,75 kilo takriban. Niki kitabnya modern, Pak. Kitabnya modern karena yang bikin orang rajin bangil. Kalian 6,75 kilo. Niki sakmut. Lek jenengan pengen papat pinten, Pak? 6,75. Angel. 2,7, Pak. 2,7 kilo. Niki ana sing protes. Lah biyen 2,5 kok oleh. Saiki gak oleh. Lha mboten yo. Kacek rong on dulu ya kan kadang iki cek protes ya. Mangane rong on, sak on itu kira-kira lek beras, kalau gak pro. Kalau niku lek beras itu 20 kilo, Pak. 20 kilo niku kadang-kadang 24, 245, ngoten lho, 240, 240 kan gak nganti 10.000, Pak. Engko lek beras itu marang-marang. Tapi sak marang-marang beras itu pinten sih Pak jane? Saya itu beras yang paling larang pernah saya makan itu ada, Pak, namanya beras biryani. Beras biryani itu dawa-dawa biasa dibuat nasi mandi, nasi napa niku nggih nasi Arab kabuli ya kata niku. Niku 80.000 sak kilo. Tapi kan dia gak mungkin jenengan makan itu ya ngurus teng jenengan, nek bendino ora kulino sebabnya. Nah sing kulino lah beras biasa niku to nggih. Piro beras sing parang beras biasa niku, Pak? 65.000 sak kilo ada. Waduh, niku naruh niku kula. Kula paling nggih 10.000, 15.000 paling sampe nemen Bu nggih. 15.000 sak kilo mumah piye? Enten sing 20.000 sak kilo enten. Warang-warang paling nggih. Sing sak kilo sampe 20.000. Malah paling nggih wong sak MCG ya sing mangan siji loro paling nggih. Lah sing rata-rata nggih raja lele, barang ngono nggih. Kotaku niku 10.000 sampai 12.000 nggih. Lek ron niki 2.000, Pak. Kok jenengan genepi 3 kilo niku lek zakat niku lek kurang ora sah, lek lebih dadi sedekah. Gak kula lek berarti, Pak. Tentu kula sing berarti nggih. Jenengan masih zakat 3 kilo lak kula mboten berarti to nggih. Utawa panitia, wae enak panitia aku berarti lho, ngoten yo ora. Niku sing hati-hati. Lek kula lebih aman nggih tuku kemasan yang 3 kilo itu. Cara enek mudun-mudune mosok sih sampai mudhun 5 ton lah mboten mungkin lah. Itu paling aman. Waktu-waktu mengeluarkan zakat itu ibu bapak yang dapat saya sampaikan tentang zakat yang saya garis bawahi Bapak. Zakat itu sangat murah, sangat murah. Sangat murah. Uang kita pun untuk kita bayarkan zakat sama pekso. Ojo ngenteni ikhlas ora dadi. Pun niki kula tenang kula pesen. Lah zakat ya Pak Imam, duit disimpen ben tahun dizakati. Ayo wis. Ora apa-apa. Berarti mbangane jenengan ora zakat, jenengan pinginan zakatnya akeh napa zakat titik, Pak? Jajal jujur-jujuran, jenengan pengen zakat akeh napa zakat titik? Pengen akeh zakat akeh nek kula, berarti duit kula. Nah kan ngoten. Kok sok pengen trimo zakat malah yo aneh. Pingino iso zakat. Lek jenengan pengen trimo zakat, berarti jenengan daftar pengen wong melarat, melarat kan enak banget. Buka-buka ya Allah, kula niku iso zakat sing akeh ngoten Gusti, berarti duwike. Nek kok pengen kok nerima. Nek enten Yai Saleh Qasim, guru kita bersama, enek wong kok njaluk zakat fitrah, lek dikai pinten lho Pak nggih. Ya lek dikai gangen lagi ya kadang-kadang. Nggih. Termasuk Yai kula sugih niku nrimo zakat fitrah dhewe ketika masakne arek santri sakmono akeh. Ya ora apa-apa, lek tapi lek njaluk wong kok njaluk zakat fitrah. Zakat fitrah niku memang
walaupun asnaf ada 8, ini terutama bagi fakir miskin. Dahulu kan dulu itu. Lek zakat mal monggo, lek zakat fitrah itu memang betul-betul kita prioritaskan orang yang fakir miskin. Itu yang zakat fitrah ya. Makanya ojo sekali-kali pengen zakat fitrah. Ini lek di kampung Pak, kata lek dengan CG paling boten. Panitia lho Pak jelabrak. Aku kok gak mbok zakat karepmu dhewe ya ngoten. Lho jenengan tau perlu ngoten mungkin. Tonggoku mbok kei kok mbok kei aku kok gak mbok kei zakat. Dengan jane alhamdulillah. Gak dikai zakat dina alhamdulillah Kak, alhamdulillah. Mbok dongakno aku dadi wong sugih ya lah ngoten aku dene. Sebab wis gak dikai zakat dianggap wong dungane dadi wong pingin yang awake dhewe zakat boten pengen nrimo zakat. Monggo Pak sak MCG yo iki kan nggih jajal kula biasa ning grup sakniki diumumne. Mungkin zakate teng MCG iki mundhak akeh apa pancet ana tengah iki. Niki Pak Imam zaman pandemi lho Pak Imam mosok zakat pun to Pak. Ora usah mikir sing aneh-aneh, zakat iki wajib. Boten-boten. Tadi kan pun jawab jenengan. Umon ana wong larat gara-gara orang paksakan zakat jenengan peksa tenan wis pokok aturan ini tak lakoni ora tak akal duit pusat ini tak zakati selesai itu lek kula niku luwih teges merangi nafsune awake dhewe yakin wong zakat ku abot Pak abot napa mboten zakat niku mah lek-lekan jajal lek diterangne kaya ya begitu nyekel duit yo iki lho 5 juta ya 5 juta ini ono 120.000 aku kuat 120.000 mangane juga ketakan kula jenengan maem bareng-bareng sak keluarga wis gak ning restoran wis ning kaki 5 wong 5 entek pinten 100.000 gitu wong 5 jajal iso lebih barang itu ning kaki 5 lho Pak napa jenenge goreng-gorengan ngoten lho Pak gitu jajal wong 5 sego lele sego bebek sego nopo wong 5 bapak ibu anak telu 100.000 susuk apa nambahi zakat 100.000 waduh lek tenggene kaki 5 enggak tapi kaki 5 lho Pak halek jenengan mlebu tenggene kaji selamat bebek sing menika lho Pak. Nah niku jajal wong 5. Abot niku tapi nggih. Punika yang saged kula aturaken. Lah, ndak ada pertanyaan nggih menawan. Napa enten? Nggih. Kalau kurang ada Nggih. Itu untuk tambahan. Nasib orang tua ada di kampung. Nah kita kan kadang-kadang datang sama keluarga yang di kampung. Kita itu mau menjalankan orang tua, karena orang tua tidak ada kemampuan untuk itu. Bagaimana berdobel? Ternyata keluarga itu sudah dikerjakan. Oh, bentar. Ngeten Mas, setunggal zakat ini tidak boleh diberikan kepada orang yang wajib kita nafkahi. Ini yang pertama. Orang tua itu tidak boleh kita beri zakat. Wong tuane awake dhewe. Karena apa? Wong tuane awake dhewe itu wajib kita nafkahi. Jadi niki wong Jawa niku gak tapian. Lek bapak gak ngragati anak niku dirasani. Tapi lek anak gak ngragati wong tuwa ora tapi dosa gitu. Jadi ya dosa, ngoten lho. Jadi ngeten, awake dhewe gak oleh zakat dikene ibu utawa bapak. Jelas, gak oleh zakat kene bojone. Niku gak oleh. Nah, itu zakat gede. Menetakane sampean nggih masak. Oh, itu gak zakat tadi. Itu surga. Ngoten nggih. Jadi tidak boleh zakat kepada orang yang wajib kita nafkahi. Yang kedua, ibu bapak, memang makruh zakat itu hukumnya haram. Ada yang mengatakan sampai haram. Minimal kalau tidak haram adalah makruh yang tahrim, makruh yang mendekati haram.
Sebaiknya nek jenengan pom MCG zakatnya ya sekitar sini. Itu namanya bukan makruh zakat, pindah zakat. Ane kalau gak tapi setuju jane ya, Basnas barang itu lek Basnas itu konsisten zakate wong Sidoarjo yo didum nang Sidoarjo setuju. Kecuali lek memang sa MCG terus sekitar meriku napa Ngerawan niku jenenge. Ngerawan ta napa? Bligung, Ngerawan sekitarnya ini memang sudah betul-betul tidak membutuhkan zakat, dipindah ke apa? Yang ketiga, zakat boleh makruh zakat itu kalau ada tujuan khusus, contoh kepada saudara, boleh Pak. Dan zakat itu afdal kepada saudara, dulur lah gak podo zamane. Pak Ibu sugih duwe adik gak tapi sugih, umpamane ngoten. Maka kita itu yang paling afdal jenengan zakat kepada dulure jenengan. Lho niku malah afdal. Kadang-kadang wong itu dirasani. Iki zakat kok dikek adik. Lho niku malah apik. Sebab adik niki ndak wajib dinafkahi, ngoten. Jenengan kan gak wajib nafkahi adik. Ponakan, misanan, lho niku malah apik. Lah, umpama Pak sekarang tadi yang ditanyakan kalau zakat itu double awet ini gak ngerti. Ning kene iki zakat, nang omah di zakat karo bapak. Ngomong ngoten lho nggih. Berarti lah double gimana? Ya sah mawon malah oleh ganjaran. Sing lain itu lek kadang-kadang saling mengharapkan, aku wis dizakati bapak kok. Ora zakat pisan, tibake bapake ya ora zakat iki ganjaran. Lek double mboten apa-apa. Tapi yang kalau garis bawahi Pak, memang zakat itu sebaiknya ya masyarakat sekitar. Yang kedua, dulur. Kalau orang tua wali. Dalam? Orang tua wali bukan orang tua wali, lah itu boleh Pak. Karena orang tua wali itu tidak wajib kita nafkahi. Kan ada wali to Pak. Biasa wali niku napa? Kecilik sing rambut, sing nyekolahke itu jenenge wali, tapi duduk bapak biologis bukan ayah kandung. Itu boleh Pak. Boleh. Guru boleh. Siapa yang tapi ya sebaiknya itu Pak. Kalau nggih tapi setuju misalkan wong Sidoarjo terus digawa nang endi ngoten itu lek sampe zakat sedekah angsal Pak. Sedekah angsal. Kecuali nggih niku memang sa-MCG memang tidak ada Pak. Wong sugih kabeh. Ya alhamdulillah ora sugih kabeh to ya. Aja ora blas. Ki zakat apa iki semono mengada-ada. Zakat iki tuku bis, barang ora ya aneh-aneh ngono. Maka lek ngoten ora apa-apa digawa tenggene pundi yang memang daerahnya minus. Mboten apa-apa. Kayak Saudi biasa Pak. Saudi itu katanya zakat fitrah itu langsung dikemas dibawa ke Afrika. Lah memang orang Saudi memang tidak ada yang miskin, ditanggung oleh negara semua. Ngoten. Nggih. Nah. Sampun? Oke, Ibu. Pripun? Untuk zakat mal itu sebenarnya begini. Seluruh penghasilan kita, kalau kita berbicara gaji, itu gaji kita itu sekarang memang pinter Pak, rotok cilik Pak gaji kita ini. Tapi kan gaji ditambah tunjangan, ditambah penghasilan lain, teman-teman itu, saya ngakek aja nih, jujur-jujuran lah aja jajal. Bener kan teman-teman aja jujur-jujuran, gaji kita itu gak tapi gede, tapi uang lembur, uang sembarang ngalir gitu ya. Itu kalau ditotal selama 1 tahun, itu seharga digawe gampang lah, kaulnya banyak ya, digawe gampang 96 gram emas. Penghasilan kita setahun niku digawe senilai dengan 96 gram. Piro regane emas ini? Kalau belum juga nggak tahu itu emas. Reken emas niku sak gram niku 1 juta, tapi gak enak 1 juta ya. 600.
600 lek ping 90 pinten Pak? 6 ping 9 54 nggih. 54. Sing 6 gram sedhereken 60 juta. Ngoten nggih. Niki anu lho nggih, bukan patokan lho. Patokannya 96 gram lho nggih. 60 juta. Maka gaji kita selak mboten gaji penghasilan iki sami lek kula lho Pak terus terang. Gaji kula teng gaji kula PNS, tunjangan kula, terus marang uang makan, kula ngaji disangoni, kula nggih kadang-kadang mulang yo dikeki dhuwit, saya di MUI niku dibayar 300.000 sak wulan. Tulis kabeh, ngoten. Itu kalau totalnya 1 tahun kurang lebih 60 juta. 60 juta kita tinggi 96 tadi, 60 juta, maka kita wajib zakat. Bruto niku penghasilan kotor, bukan penghasilan bersih. Nah, penghasilan bersih itu tak nyicil omah sak mene, nyicil sepeda motor sak mene, nyicil mobil sak mene sembarang kali nggih telas, ndak sida zakat malih. Dan kecil Pak, 60 juta setahun, 60 juta setahun niku lah berarti taruh kata sak jutane 20.000 ping 10 250 nih. 250 ping 20 kok ping 20 sih Pak? Ping 6 nggih. Ping 6 250 ping 6 1,5 juta. Duit swidak yuta niki cuma 1,5 juta. Yo kaya abot ora tetes setengah. Lah malah dikelompokne setahun. Lah jajal saulan. 1,5 juta dibagi 12. Lah 100.000 luwih titik Pak nggih. Mboten kathah. 100.000 luwih sithik. Lah lek memang awake dhewe niat wis aku pengen zakat tapi ben rupa niku ya ben rada akeh 100.000 kek sapa ngono ketindihan nggih. Tak lumpukne engko lek wis setahun baru di zakat. Karena wajibnya zakat itu 1 tahun, Pak. 1 tahun sebenarnya. Lek didisiki boleh-boleh, tetapi sebenarnya wis mari kumpul 60 jutanya itu satu nisabnya, nah itu baru kita zakat. Lebih dari 60 ya berarti lebih zakatnya. 60 itu batas minimal. Di bawah itu memang tidak wajib zakat, Pak. Tidak wajib zakat. Oke? J. Nah, ini kalau kita punya tempat usaha. Kos-kosan, jalan taman. Ya. Terus dalam pandemi ini terus akhirnya belum 1 tahun ya, 1 tahun gitu kita terus akhirnya tidak bisa melanjutkan usaha itu. Nah, tempat usaha ini ya kalau di total ya di atas nisab. Itu perlu zakati apa? Oke, terima kasih. Usaha itu Pak, usaha itu yang dihitung adalah yang berputar. Yang tidak berputar tidak dihitung. Contoh, kalau kita punya contoh ya, lek sing zaman kuno niku duwe sawah. Sawahnya itu gak dizakati, Pak. Sing dizakati hasil panennya. Ngoten nggih, ngoten nggih. Jadi ngoten. Jenengan duwe pabrik, itu aset pabriknya ndak dihitung. Ndak dizakati. Tetapi yang jenengan zakati itu adalah perputarannya. Jenengan duwe kos-kosan, maka kamar-kamarnya itu ndak dihitung. Zakatnya gede paling jenengan kamar-kamarnya dihitung. Yang dihitung adalah ya hasil dari kos-kosannya. Itu satu. Itu lek tadi menjawabnya bagaimana? Ini belum satu nisab, dihitungnya hasilnya, usturiatnya. Ngeten. Lek perdagangan niki ngeten. Modal tapi bukan modal tokonya loh, Pak. Jenengan duwe toko, bangune toko itu gak dihitung. Terus jenengan kulak. Paham iki Pak nggih? Lah kulak pertama niku sing jenengan hitung. Setelah itu kulaane jenengan ditambah dengan laba. Itulah namanya harta jenengan. Itu kalau lebih dari satu nisab dizakati, lek kurang dari nisab tidak wajib untuk dizakati.
jenengan dodolan bakso, rombong dan lain sebagainya tidak wajib dizakati, Pak. Sing wajib dizakati adalah modal awal ditambah laba selama 1 tahun. Jadi Islam itu juga butuh pembukuan. Mana kan jenengan butuh pembukuan. Nah, sing kesruk itu, sing sepe, jenengan buka warung, buka toko, peracangan itu loh Pak. Untuk butuh lombok cukup nangkono, butuh beras cukup nangkono, butuh gula. Maka lagi ditanya gak tahu hati Pak Imam, gak tahu hati, Allah mencukupi terus. Mana kau kerjakan gula dan apa-apa. Lah kan umumnya wong kampung lah ngoten Bang ya. Jenengan cukup peracangan ngoten. Jenengan lek cukup beras bayar. Ora kira toko-toko dhewe kok bayar lah ngoten. Makanya terus ning akhir tahun gak ono batine alasane sehingga gak bayar. Ngoten lho. Orang ki aneh makanya dikimah itu aji kerto, tidak harus plek, tapi minimal kita kulon dia diwarai kali uni kulon itu karena ngadep pondok mesti dodolan. Niku kadang-kadang ndak sampai 1 tahun Pak, karena beliau juga bukan ahli akuntansi jadi diperhitung nih sedina, 2 dina, seminggu ada gitu. Oh aku lihat tuku sakmene berarti sakmene, tuku sakmene berarti sakmene. Oh berarti kira-kira hariannya iku batine rata-rata sakmene. Niku jane iso Pak. Bisa. Batine sakmene. Sedina niku kira-kira berarti 150.000. Maka sakulan berarti sakmene. Lah kira-kira pondok iku praine sakmene. Maka nanti setahun iku oleh sakmene. Maka zakate sakmene. Nah niku lek iso pun Bapak, lek kula ayo awet dhewe zakat ojo sembrono. Ojo sembrono. Itu rukun. Liyane ngoten jenengan sembrono nggih cara gak medhit, gak gamak sedekah, masjid ora nyumbang masjid, barang niku lah nggih medhit tapi lak mboten dosane ngoten lho. Lah sebabnya kan mboten rukun. Tapi lek zakat ini sebabnya rukunnya Islam. Ngojo nganti. Dan ini kadang-kadang apa ide sedekah sregep, zakate pala rada keter. Niki istilah wong tambah nguber gatul kelangan utuh nguber bandeng nguber keting kelangan bandeng ayo lupa tahu ini. Niki zakate sama. Nggih. Nggih. Oke. Ditambah modal awal. Jadi modal awal toko niki napa? Niki jasa servis. Nggih. Nggih. Ini beda Pak. Kalau seperti servis itu kan biaya jasa ya. Kalau jasa itu kan tidak menjual barang. Bapak memang beli kunci-kunci, beli umaman itu kalau gak harus servis tongkong ya, beli itu tapi kan nggak dijual. Yang dijual kan jasanya kan begitu. Itu bagaimana? Maka yang dizakati adalah hasil dari jasa itu dikurangi dari bayar karyawan. Umpama kalau nggak buat usaha terlalu detail, kalau nggak contoh sedetail mawon, kalau duwe bengkel sepeda motor, ya pasti saya akan modal nopo jenenge tuku kunci, tuku alat-alat itu ya. Niku ndak wajib dizakati Pak. Yang wajib saya zakati sehari itu kira-kira oleh piro? Oleh 1 juta. Bayari karyawan wong loro, sitok 150.000 300.000. Maka berarti bersih saya 1 hari itu adalah 700.000. Saya perkirakan 1 tahun dapat berapa, lah nanti saya zakati. Servis sekarang plus toko, tokonya sendiri Pak.
Plus toko itu apa? Toko spare part, kadang-kadang kan itu kan beda lagi. Jadi jenengan yo servis, yo dodolan ban, dodolan kuli, dodolan sembarang kali. Maka yang jualan itu namanya urudut tijarah, harta perdagangan. Layak urudut tijarah karena ini tidak menjual jasa, menjual barang, maka modal awalnya dihitung, Pak. Modal awal jenengan taruh kata duit 20 juta. Terus manut duit 20 juta itu kan diputar terus. Diputar terus dikulak nek. Kulak yang kedua itu pokok tidak mengeluarkan modal lagi, tidak dihitung, Pak. Kulak pertama dihitung ditambah sama laba. Dapat dipahami gimana? Nah, ngaten. Jadi yang jasa tadi itu ya hanya dari jasanya saja. Kalau jual beli modal awal ditambah dengan, karena kan kulak yang kedua, kulak yang ketiga tidak dari modal lagi, Pak, tapi dari hasil tokonya itu sendiri kan. Nah, maka kulak kedua, kulak ketiga, kulak keempat, kulak kelima itu sudah tidak dihitung. Kulak pertama ditambah dengan laba. Nonton ya? Ini fenomenal, kuat sampai jam 6 tenan iki ngaji. Tapi nggih ahad ya, Bro. Ahad dhewe yo ora kerja kae. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'alna bi barakatihim balihim wa mitsna fi tariqatihim wa mu'afatihim. Rabbi fa'alna husna bi hurmatihim wa amisna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'fana bi barakatihim wa minal husna bi hurmatihim wa amisna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha